Malawi Today. Mwauli mutipeleke kwa iwo kuti anene iwo. Acha bwino. Ndiye monga ndanenera kuti palibe aliyense amene akukamba kuti kodi muli chani mu briefing imeneyi. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Kodi tsiku limeneli mukulikumbukira? Kodi kunkachitikanji? Lero tabwera ndi video imeneyi kuti tikulongosolereni za tsiku limeneli. Tsiku limeneli linakakhala tsiku la mtengo wapatali kwambiri komanso losayowalika mu mbiri ya dziko lino la Malawi. Tsiku limeneli ndi tsiku limene mwina mwachisomo cha Mulungu bwezi tikuti malemu Dr. Salos Chilima lero ndi mtsogoleri wa dziko lino kapena sada mwalire pa ngozi ya ndege. Mwina tsiku limeneli ndi limene lidakapangisa kunena kuti kusakhalenso tonse alliance. Takhalani pompo pamene tikhale tikupasirani chilichonse chokhuzana ndi nkhani kuti inunso mudziweko. Mwabwera kuno chifukwa chani? Iyi ndi support imene tikupereka kwa president wathu. Afuna atilankhule, sangangolankhula palibe ife ngati masapota okhulupirika. Chabwino. Ndiye monga mene ndanenera kunena kuti kuli kula ilitu ndi tsiku limene chipani cha UTM chinakonza zotuluka mu mgwirizano wa tonse alliance. Lidaunguza malingana ndi treatment imene ankalandira malemu Chilima mu chipanichi. Adaganiza zoyankhula ku mtundu wa Malawi kunena kuti iyayi ife tikufuna kuti tizituluke zinthuzi. Tikuoneka ngati kuti chinthuchi tikukanganirana komanso mgwirizano umene tinagwirizana oyendesera chinthuchi si umenewu umene ukukhalira padakali pano. Nde imene inali 2022 patangotha 2 years chilowereni mboma la tonse alliance. Nde pamenepa panakambidwa zinthu zosiyanasiyana koma limeneli ndi tsiku limene chipani cha UTM chinapanga chiganizo cha mphamvu kwambiri kuti ife tikuyenera tizisiye zinthuzi. Koma kodi zimenezi zidatheka? Nanga chidasatira ndi chani pambuyo popereka uthenga umene ku mtundu wa Malawi? Nde umu ndi mmene adayankhulira Dr. Salos Chilima. Palibe kupusa kuna kulikonse kumeta pusa, ndiye ngati anthu afuna mgwirizano usinthe anene. Komanso ngati tikuona kuti mgwirizano ndi osafunikira, tisachitenso kulikira mpaka na 2025. Kandi 2022 yemwe uno kaya 23 tigwirizane kuti mgwirizano uja wathapo. Koma ukamatha chifukwa chonena kuti boma lilipo linapangidwa pa maziko a mgwirizano umenewu, ndiye kuti tizipita kuzisankho zokasankha president. Sizingakhale zoona kuti tizipitirira pamene mgwirizano ndi umene unabweretsa boma ili. Tikaona kuti sizingathe kupitiriza kugwira ntchito limodzi, ifeyo ngati UTM ndibwereze sikuti apa tikutuluka apo yayi. Palibe chifukwa ili ndi lathu boma litinapanga nawo. Amakati genda ku Phalombe uko timakafunafuna mavoti a boma lake limeneli. Amakati lesa kupanga misonkhano kumachinga timakafunafuna mavoti a boma lake limeneli. Pa chifukwa chimenecho ngati tikufuna kuti mgwirizano uthe tikhala pansi tigwirizane. Ndithu chimenecho nde chiganizo chimene chinabwera nacho chipani cha UTM. Uthenga umene unaperekedwa tsiku limeneli ndi umenewo. Nde pamenepa panali kutsindika ndithu kufunikira kotsata malamulo a mgwirizano umene adagwirizana mu tonse alliance. Koma zomvetsa chisoni zinali zonena kuti maganizo amenewa anangofera m'mazira. Ndipo kutuluka kumene chipani cha UTM chinatuluka mu mgwirizano wa tonse alliance unali ili too late. Zinthu zitavuta kale komanso tilibe mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTM malemu Dr. Salos Chilima. Nde imeneyo ndi mmene idakhalira nkhaniyi. Koma timangofuna tikukumbuseni kukubwezerani padzana kuti mudziwe zimene chipani cha UTM chinapanga tsiku limeneli, kuti tsiku limeneli ndi limene ndithu adakayituluka UTM popanda chovuta china chilichonse. Chikhala kuti
achilimana abwera ndikungoneneratu tsiku limene kunena kuti ayi ife after titaunguza kunena kuti mgwirizano wathu sikuyenda bwino taganiza zongosiya mgwirizano koma pa ma conditions awa ndi awa bwezi pano tikukamba zina koma poti mulungu salakwisa komanso mphuno salota teni tingozisiya mmene zidakhaliramo koma chachikulu ndi chimenecho kuti mgwirizano wa UTM udatha pambuyo ponena kuti zinthu zidali zitavuta kale. Ndi kwa amene yakusangalasani video imene subscribe, like, share komanso osayiwala kupanga turn on notification bell kuti zambiri zimene tiziponya malo ano zisakuphonyeni kufikira nthawi inati ngoti mwakoma nonse zikomo. To support wankulu wa UTM Ambassador Steve ndithu chabwino tatola muyembekezera chani mo tuyembekeza ndithu zabwino kuchokera kwa president wathu Dr. SKC machine njanji chabwino ndithu mwachokera kuti wanka wale momwemo ambassador Khwima Jere sure ambassador wongojera wakujipani wakujipani umenewo sure sitikusewera chifukwa chani mwabwera mukadakhoza kuonera pa television komanso kumvera pa wireless mwabwera kuno chifukwa chani? iyi ndi support imene tikupereka kwa president wathu afuna atilankhule sangangolankhula palibe ife ngati masapota okhulupirika chabwino ndiye monga mmene ndanenera kunena kuti kuli kula